Eeloleval ööl on muutliku pilvisusega ilm, ajuti on vihma ja lörtsi hoogusid. Puhub põhjakaare tuul 5-10 meetrit sekundis, õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Homme päeval on muutliku pilvisusega ilm, vahete vahel sajab lörtsi. Puhub põhja ja loode tuul 5-10, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Kolmapäeva öösel on muutliku pilvisusega ilm, hooti võib sadada lund ja lörtsi. Puhub loode tuul 5-10, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Kolmapäeva päeval on muutliku pilvisusega ilm, võib esineda ka vihma. Puhub läänekaare tuul 2-7 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Neljapäeva öösel on muutliku pilvisusega ilm, hooti võib sadada vihma. Puhub edela- ja läänetuul 6-11, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis, õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Neljapäeva päeval on pilves selgimistega ilm, sajab vihma. Puhub edela- ja läänetuul 6-11, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 5-7 kraadi.